Оцу денан кечам бан а, оцу денахь жоьжахатенах кӀелхьарвала а, оцу денахь ялсаманен чу ваха а хьуна тоьар йолччул хан елла хьуна АллахӀ Дала. Амма АллахӀ Дала и хан шена хӀунда елла ца хууш, гӀопал хилла, акхаваьлла, шен ма-тов лелаш дуккха а бу вайн юкъахь бусалба вежарий. Хийла стаг дӀавуллучу хенахь, и лахьти чу вуьллучу хенахь, хьайна вевзаш стаг нисвелча цхьайолу меттигаш нисло, ах нислой те, дукхеш нислой те аьлла. АллахӀ Дала бохучу дозанаш тӀехь, АллахӀ Далла ма лаьа нисвелла а воцуш, стаг Далла дуьхьа дӀавоьдуш, бусалба вежарий, мел доккха хӀума ду хаьий шуна иза. Бина кечам боцуш, аса лахьти чу виллар мел доккха хӀума ду хаьий шуна, бусалба вежарий. ЮхавогӀур ма вац хьо. Цкъа ракаӀат дийр дац ахь цул тӀаьхьа. Цкъа цхьа ламаз дийр дац ахь. Ла илаха иллаллахӀ эр дац ахь, астагӀфируллахӀ эр дац. Чекхдели хьан иза, бусалба вежарий. И хьал вайн мича хенахь тӀедатар тарлуш ду. Дуй те вай кечам бина? ЦӀандиний те вай вай дегнаш, шайн бусалба вежарий? АллахӀ Дела реза виний те вай? АллахӀ Дела реза веш хӀумма диний те вай? Ялсаманена вай хьакъ хила, АллахӀ Дала вайн дуьхьал ялсамане яла вай хӀун дина те кху исламехь? Вай дахарехь вай хӀун лелийна те? Я жоьжахатен чу даха хьакъ ду те вай? Жоьжахатен чу даха бахьанаш лелош ду те вай? Бакъдолуш вай заманахь цхьаболу нах амма жоьжахате оьцуш бу вай, бусалба вежарий. Ахчанаш духкуш, жоьжахате оьцуш бу кху заманахь цхьаболу бусалба нах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла оцу балхах, бусалба вежарий. Оьцу бохург хӀун ду? Шен даьхни хьарам долчу агӀор духкуш, зинаш тӀехь ваьлла лелаш, кхечанхьа тӀехь ваьлла лелаш, нахана зуламаш деш, и даьхнаш духкуш, и жоьжахате оьцуш бу АллахӀ Деле. АллахӀ Дала цара ца эцча хилла ю иза. Дала Ӏалашдойла оцу балхах. Кечам бан безаш бу вай, бусалба вежарий. Вай хӀора ву шуна эс лахьти чу вуьллур волуш. Вай хӀора ву шуна шех дан гена ма кхетталаш, бусалба вежарий, АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хан бен ца елла шуна вай. КӀеззиг хан елла-кх Цо. Вайх цӀенниг мила ву а, ялсаманен чу ваха хьакъ верг мила ву а хаархьама, АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хан елла вайна. Бан беза эс кечам эс ялсамане, бусалба вежарий. Эс каш чу хьо вилле хьалха кечам белахь. Цхьаболчарна нуьре хир ду хьуна и каш. Къематде хӀуттур дац те? Сан ялсаманен чу дӀагӀур вара со. Сайн ниӀматашка дӀагӀур вара со. И къематде хӀоьттина, хӀара боху чекхбалахьара, хӀара барзах дахар чекхдалахьара боху сатуьйсу цхьана хир бу шуна. Ай, бусалба вежарий, къематде ма хӀоттахьара бохуш, оцу чохь долуш долу доккхачу Ӏазапана бӀаьрзабелла бахьана хьоьгу схьабеш хир бу шуна. Эс кешнашка хьо тӀехӀоьттича, хьуна цигахь цхьа а гӀовгӀа ца хазарх, хьуна цига цхьа а аьзнаш ца хазарх, хьуна ма мотталахь цу чохь болчу нехан, оцу дӀабоьхкича нехан хьеха схьатер ду ма мотталахь. АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаман вайна ца хазийтина шуна, оцу чохь долуш долу Ӏазапаш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шуна, оцу каш чохь болуш болчарна луш хила долуш долу Ӏазапе аьзнаш шайна хезча, адам хӀаллакьхила дӀадевр дара аьлла. Вай хьекъало ловр дацара аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела ца хазийтина шуна, ай бусалба вежарий, кечам хьан чӀогӀа бан безаш ду вай. Кечам бан безаш ду. ХӀора вай раьзвелла Ӏийча, вай паргӀатвелла Ӏийча, хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь, хьан дӀадоьдуш дерг-м хьан дахар дай, хьуна тӀехӀеллаш ерг-м Ӏожалла яй, хьо жимлуш ма вац, хьо къанлуш ма вац, хьо къанлуш ма ву, къонлуш ма вац хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхетам лойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманеш даха кечам бойтийла вайга, бусалба вежарий. Кечам гӀийла беш ду вай. Оцу балхана кечам гӀийла беш ду вай. Цхьа лазар ма деъна хьан дахар чекхдаьлла хьуна. Цхьа пха ма хаьддина хьан дахар чекхдаьлла хьуна. Вайгахь-м кхин ницкъаш баций. Вайгахь-м кхин ницкъаш баций. Иштта зама ма ю хӀара цу тӀе яккхий цамгарш яьржина. Иштта цамгарш ю вайн юкъахь, ай бусалба вежарий. Вай заманахь хьо хьакха ма елларехь, хьо хӀаллаквина дӀаваккхуш вайна евзаш ма ю уьш. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. АллахӀ Дала могушалла лойла вайна. АллахӀ Дала Ша везар, Шен Элча везар лойла вайна. Амма кечам ца беш, Далла дуьхьа дӀавахана хир волуш волчун хьал вон хир долуш ду, ай бусалба вежарий. Кечам бан беза. Вайн сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». И къематде, вайн массарна а гун долуш долу къематде. Вай дерриге дӀагулдина хир ду эс къематденна. ТӀехь цхьа а духарш а доцуш, суннат а эс, когахь мачаш а йоцуш, уллехь верг мила ву ца хууш, оццул чӀогӀа Ӏадийна долуш, вай ша дерриге дӀахуьттур долуш ду эс. Цхьа а вистхила ваьхьаш хир вац, цхьа а корта Ӏийба ваьхьаш хир вац, ай бусалба вежарий. ХӀора шен дегӀ хӀун дина кӀелхьардоккхур дара те бохуш, я да дагавогӀуш, я нана дагайогӀуш, я йиша, я ваша дагавогӀуш хьал хир дац вайгахь. ХӀора сан дегӀ кӀелхьара муха доккхур дара те бохуш хьал хир ду вайгахь. ВаллахӀи, вай делха дезаш хьал ду иза. Оцу денахь, оцу къематде иштта дан ду и боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, хьо дуьнен чохь волчу хенахь. Хьан мел дукха даьхни долуш хьо хьолдахь хьо хиллехь а, мел дукха накъостий болуш, мел дукха доьзалш болуш хьо хиллехь а, хьуна эцу балхо шена чохь цхьа а хӀуманца пайда бийр боцуш де ду иза. Нагахь санна хьайн дог цӀандина а волуш, оцу АллахӀ Далла бан ма беза кечам бина а волуш бен, хьо веана цига.